Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej tuaj saib peb cov Hmoob ua nam na, npeej lam nam zoo li cas. Hnub no lawv coj kuv tuaj ua ib qho nam me me, xyov coj tuaj ua tus dab tsi. No hais tias coj tuaj ua mos hluas nkauj xwb no. Hnub no Zab tuaj thiab na. Nyob zoo, Super Zab, hnub no zoo siab uas tij laug Phau tuaj pab peb ua qho movie me. Nej raws saib seb nws zoo li cas thiab nej pais pab kom subscribe, kom tiv tam, kom like, kom share rau tij laug Phau tshooj thiab rau tij laug Kab Yeeb tshooj thiab rau kuv tshooj na. Ua tsaug ntau ntau, hnub no peb tuaj ua movie na. Super Zab na, peb tus sponsor tus no na. Nco ntsoov saib peb cov nam thiab pab tiv tam thiab na, kom tiv tam thiab nej yeej nyiam lub tswb thiab na. Peb cov nam tawm tshiab mas nej thiaj li pom peb cov nam os, mas nws yuav tuaj rau nej mas nej thiaj li mus saib peb cov nam ua ntej tshaj plaws na. Nej sawv daws tsum pab txhawb nqa peb thiab os. Yog peb ua zaj nam twg nej tsis nyiam mas nej muab tua xwb, txhob cem na. Nej tsis nyiam mas nej sau comment rau peb, peb mam li ua kab. Hnub no lawv coj kuv tuaj tu mos ob tug ntxhais no. Tus no pab qab zib ob, tus no pab qab zib tus niam hluas. Lawv tias muaj ob tsham xwb, ib tsham yog kuv mos lawv, ho ib tsham lawv mos kuv no. Seb ua tsham twg, xyov ua tsham twg thiaj yooj yim. Xyov tsham hluas nkauj mos zoo, yus mos hluas nkauj zoo. Ntshe yus mos hluas nkauj zoo dua yom, tsam ib sim yus poob plig. Nej saib peb npeej lam na, neeg coob kawg na. Cov phab ej no thiab na. Hnub no cov phab ej no coob leej na. Leej twg tau saib mas pab cov kom like kom share peb thiab na. Nyob zoo na. Kuv hais lus ntau tsam ib pliag hnub no lawv tsis pub su kuv noj. Tso me nej saib xwb na. Cov tag kis no sawv lig tsis tau noj mov cov no. Noj mov txom nyem heev na cov no na. Peb ua nam nej tsum hlub peb thiab. Nej xav kom loj li tus no ces yuav tsum noj li no. Es kuv tso deb deb xwb os, nej txhob txaj muag na. Sib ntsib li no xwb na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua. Npaj saib peb zaj nam no na, xyov npe hu cas thiab.